como lider di partido, bo ta wak e ora eynan cu Mike Eman a manda Mike de Meza corte lag'e bay muri eynan. Paki nos ta bisa esey? Paso wak, di trempan caba, ora cu inspector a haci su trabou, el a manda tur documento pa formadornan, ta dos formador nos tin, y tambe gobernador. Nan tres, conforme ley, mester a haya informacion y nan a haye. Pero Mike Eman no kier a tuma decision. Anto e ora nan como lider di partido, tambe Mike a faya, paso Mike mester a bisa Mike de Meza: "Tende ruman, bo no por bira minister pa tal y tal motibo." Pero kico el a haci? El a laga Mike de Meza pone tur su hendenan borota, borota contra AVP, borota contra gobierno, borota contra Departamento di Impuesto, sin trece e paz manera como start ora bo ta goberna, bo mester trece trankilidad. Ora bo ta lider di partido tambe bo mester tin trankilidad den locual cu ta bo partido. Y bo ta wak den tur e partinan aki nan Mike ta faya garrafalmente y p'esey ta bin e caso aki y p'esey awe bo ta wak tambe cu hues ta decidi cu Mike de Meza ta perde e caso y ta decidi tambe, ta bisa tambe Mike Eman bay cumpli cu e trabou di formador pa bo tin tur informacion. Dus nos a wak tambe Mike Eman a sali duna locual cu ta un manera bisa, el a duna un declaracion y bo ta wak e ora nan Mike Eman ta gewoon bisa y bo ta wak ta manipula trobe door di bisa cu ya awo nos tin tur informacion, mi ta bay papia cu señor de Meza como candidato, anto awo mi ta bay papia cu ne. Kiermen eigenlijk falta di liderazgo totalmente cu ta hiba. Y pa kico mi ta trece cos akinan? Paso ora cu bo ta hinca institutonan, bo ta purba pa mancha nan. Bo tin cu core cu esaki ta institutonan cu ta percura pa democracia por funciona aki na Aruba. Ta necesario pa nos tin full un gobierno. Nos no tin tur minister, falta dos minister. Ta necesario pa e proceso di screening bay manera ley ta bisa, no ta tur hende ta haya informacion, paso ta informacion toch sensitivo, pero desde prome instante caba informacion aki tabata lastra rond den locual cu ta den media y hunto cu ne tur lastramento akinan. Y e cos aki no ta bon pa democracia di pais Aruba.